272. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Yesus Dibata kami. Enggo ipasu-pasundu kami seh i bas sesen terakhir enda. Enggo iberekenndu banci erlajar kami, baik i bas kegeluhen suruh-suruhenndu Ester, bage pe si Lidia. Uga Kam enggo ngajari ia nggeluh njemak kinitekenna. Kami pe merincuh nggeluh bage, gelah banci pang kami mpertahanken Tuhan Yesus Dibata kami ndai. Banci nggeluh kami i bas kai si tetapkenndu. La nggit kami bergeser, sabap enggo iajarindu kami. Enggo banci idah kami, uga Kam masu-masu kegeluhen Ester, ancamen bahaya ras kematen si enggo nimai ia, tapi tetap ijemakna guna mpertahanken kiniteken man Dibatana ndai. La nggit ia surut i bas ia nembah man Dibatana si tuhu-tuhu ndai. Kami pe merincuh e jadi i bas geluh kami. E maka seterusna untuk pelajaren kami enda pe, pasu-pasulah kami i bas perkataenNdu, gelah banci arah si e pe kari, banci idah kami Tuhan Yesus Dibata kami ndai, gelah reh tangkasna man kami guna ndalani perkataenNdu i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Siulihi lagunta ndai, nce sibegiken sesen terakhir. Mari. Apai kita si lit penungkunen ntah pe lit kesaksian? Maria. Uga kin khotbah kita? Oh, khotbah aja nina, Pak. Ue. Adi khotbah saja, enda banci kita ertoto. Kai nge atendu pindondu man Tuhan Yesus sebagai pernanden. Jadi banci nindu sebagai pernanden enda ngateku kupindo. Enda me waktuna. Gelah kari adi enggo ijabap Dibata, enggo sialoken. Sipeduaken, ma bage? Kai kin si enggo itotokenndu ngasa genduari? Langa ijabap Dibata. Madua, ya, enggo itotoken 10 tahun. Langa ijabap Dibata. Jadi arah erlajar kata Dibata ndai enggo sieteh engkai maka langa jabapna. Maka sipeteluken ndai ngerana soal iman, pasti menang. Ya. Si pasti menang iman maksudna, itulah Allah. Ise pe la banci nalukenca. Maka adi la banci talu Daniel, la banci talu Sadrak, Mesak, Abednego, la banci talu Mordekai, ban iman. Iman je, e me Dibata. Labo imanku ndai. Ya, bage naik motor kita, motor ndai maba kita, lang long kita ngasup erdalan ku Medan. Iman je maksudna Dibata si ku je aku ersembah. E maka kai bedana Jeremia pasal 17 ayat 5 ras ayat 7? E me iman. Labo imanndu ndai si menang. Dibata si ku je kam nge menang. Motor si ku ja kam ndai tek ndai, e nge babasa kam ku Medan. E me artina iman. Ya, jadi ngasa ja banci sibaba Dibata ndai, maka Ia me ampang-ampangku, si debanna la lit, gitu. E me iman. Ya, e maka la kak ndu mesera ma, Dibatangku ndai ngasup nge mulahi aku raja. E me enggo iman nande je, ati la pe aku ipulahina labo kam nggit aku nembah gana-ganandu. Sabap Dibatangku ndai ngenca musti kusembah, ban guna sade aku nggeluh, bage. E iman je. E maka ampang-ampang ndai banci katakenndu iman, situhuna ampang-ampangku labo iman. Dibatangku ndai. Ya, saja ijabarken ia alu iman. Oke. Ya, ban ndai la e ampang-ampangta, gundari ku je ampang-ampangta, e maka ndarat me kata iman. Lang labo e situhuna, imanta lo banci ngasup naluken doni. Ia, Dibatanta ndai nge banci nangsapken doni, e maka kam bas aku, aku bas kam. Labo aku si sada nggeluh, tapi Yesus kap si nggeluh i bas aku. E me iman. Pegalangindu imanndu, labo ngasup. Labo iman si galang man daramen. Dibata si galang man daramen ingan ampang-ampangta. Oke. E maka kubandu ih, kuga kegeluhen Jeremia pasal 17 ayat 5, sada ma bage. Ia ernalem man gegehna nina. Ya, ngasa ja nge gegehna. Tapi pasal ayat 7, aku ernalem man Dibata si megegeh. Oke. Jadi, ibabai Dibata ndai kita gelah ku je kita ernalem. Sebab kalak erdosa, la ia ernalem ku je. Ernalem ia ku bas gegehna kai si banci banna ndai. E maka iman pasti menang. Artina, Dibatangku ndai pasti menang. Oke. E ge la lit kai pe atendu katakenndu, la lit kai pe datndu. Ya. Nah, tapi lah sikataken, lit. Uga kin PA-ndu age. Emang enggo la malah salah ri. Iman pasti besar, iman pasti menang, labo imanndu si menang e. Dibata si ku ja kam ngendesken geluhndu ndai nge menang. Lang imanta labo lit gegehna. Dibata ndai nge, bage motor ndai, e nge ergegeh. Jadi beriman kita ku bas kita bage ngenca. Selama enda la kita ku bas bage, makana si debanna siarapken. Maka la bayak kita lebe-lebe Dibata. Ma bagi ceritana ndai ya. Bayak ia bas lumbungna enggo dem pagena. Ku je ia, enda ku je enda ia. Oke. Apai nai si langa dung sungkunenndu? Oke. Oke. Langa tertadingken aku, nina deba. Deba me lit nge prosesna, nina. Kuga nge proses enda, bagelah maksudku. Permanusu kami. Oh. Cakap, lit nge kerina tahap-tahapna, proses-prosesna, nina. Oh, ndai kita melihe prosesna uga. Enggo man. Ndai rumah nari kita berkat ku jenda. Tik narin prosesna berkat kami mulih. Iya. Labo pai we. Nggit ntah. Ue. Kata setan nge e. Lit prosesna. Jadi sanga prosesna e kam gempang. Iya. Nggit ras lang. Ula pake kata proses. Aku lang. Aku nggit. Ndigan kam nggit? Jelah nggit. Gundari lang. Ula kin tambahi lalap suara setan ndai enggo bage gegehna. Adi proses nina aman denga bas. Adi lang? Ue, ue, lang. Malah mesera. Iya, la bage nina pustaka. Malah katakenna nggit, proses ncege kari la nggit. Ndai yang nggit kuban kas positif. Ndai yang nggit, ncege prosesna kari kuga. La yang nggit. Kam ma, ndai la yang nggit, ncege prosesna ma nggit ma bage. Aku kubalekken mintes. Lang. Iya, nggit ras lang. Maka adi lenga, gundari lang aku bage. Jalanilah dalan si langa ndai bage. Itulah dia. Ya. Ula tambahi kar banca ergegehna kari setanndu ndai. Adi lang nina, lang. Ue nina, ue. Ma gini, ka adi ue kataken ue, adi lang kataken lang. Si deban enggo jahat, kata. Ma bagi Pustaka Si Badia. Iya, ya, maka adi laku, adi la, kari prosesna ngaku bertobat katanya. Berarti langa ia bertobat. Jawabna kai, aku langa. Malah masalah. Saat enda langa kudalanken. Malah nalik mentiman. Adi proses, turah kari. La lit turah ndigan pe bage maksudku. Iya. Em jabapna bas aku nari, jabapna bas kam kalak kuteh bage. Iya, jabapna bas aku nari, la boleh proses. Jadi ngasa jah aku tek, ngasa je ngenca enggo jadi sikerajangenku imanku ndai. Imanku maksudku ndai jai, ngasa je ngenca belinna Dibatangku ndai. Ertina. Ya, maka belinna Dibatangku ndai sada. Enggo jelas ia mate, malo proses. Maka wari enda terjadi keselamaten di rumah enda, malah proses. Ya, ngakuken dosa pe ma labo proses. Setengah dari hartangku kubereken man kalak miskin, adi lit kutipu, kukembalikan empat kali lipat, ma labo proses e. Maka diproses pakendu, labo lit bas pustaka enda bage. Ena kata iblis si mbaru ka nge. Labo lit proses ia, la lit, la lit, la lit. Ya, kai nari deba? Geluh kari mulih kam proses. Iya, maju ntah lang lagi. Iya. Kai nari enda langa jelas, kerba bandu mulih kata sada enda la lit bas Pustaka Si Badia, maka wari enda me wari keselamaten e. Ma begini nari. Waktu kam erlebuh, wari enda me kam kusapati. Pagi la sieteh wari si kai. Ma bagena Pustaka Si Badia, aku wari enda ngenca kueteh, pagi la kueteh. Ya, lit denga ndai bas PA-ndu kai si proses-proses denga gelah. Gelah si baba kari mulih. Enda labo proses, enda ndai langa. Mulih kari aku kudalanken. Ndai lenga kudalanken. Ya. Bias denga, lit denga akapndu si man ukurkenndu ndai. Enggo kerinana la iberekenndu kesaksian da. Ya. Iman ndai enggo kukataken ya. Imanta labo galang. Dibatanta nge galang. Ya, saja cara mengekspresikenca, gua ndai iman pasti menang. Situhuna labo e, iman je Dibatangku ndai pasti menang. E maka ia kuikutken. Me jilena sangken iman pasti menang. Adi imanndu ndai mah kam. Enda lang, Dibatangku ndai pasti nge menang. E maka labo ko nggit mau ke bas kalimatna ndai. Sanggup nge Dibatangku ndai, Raja, kita. Emada kam ku Dibatana ndai nge. Labo iman Sadrak, Mesak, Abednego je galang. Sanggup nge Dibatangku ndai, Raja, kita. Ya. Tapi adi la pe kari kami pulahina, e ma ganjangen ia ma. Tapi labo sembah kami patung duena, kata. Ah, ndai nge iman besar, adi katakenndu kin iman besar. Lang aku lo enggo pernah kukataken iman besar. Dibatangku ndai nge besar. Adi la kari sanggup Dibatangku ndai sanggup ma, iman besar e makin. Ue, e maka ku Dibata si ngasup ndai nge aku nggeluh. E maka la kudatasi gereta lembu, ban la lit kuidah kengasupen gereta lembu ndai, mbabasa aku ku Medan. E maka nindu ndai, kai kin Injil si benar? Mau ge ndai. Adina, kadi ndai, kai ndai, Priskila ndai ma. Ku kegeluhen, kai tis mbagesna kal? Mate janah nggeluh nangkih ku surga. E me kengasupen Dibatangku ndai, e maka enda me Juru Selamatku. Mate guna dosangku, keke i bas si mate nari, la mulih ia ku surga nikapken ingan man bangku. Engkai maka kutek ia sanggup nikapken ingan i sorga, ban i doni enda pe kerinana pesikapna geluhku. Ma sikapna, pekekena kalak mate, e maka mulih ia ku jah, reh denga ka kari ia sekali nari. E maka ia me Dibatangku, man bana me aku berserah. Adi katakenndu enda me imanku besar, e me iman besar. Ya, labo iman besar si idarami Dibata, tapi Dibata si besar nge man daramen ku ja kita ngendesken geluhta. Ya, ya. Lit denga atendu sungkunndu, oh, sada proses ula baba mulih, labo e, labo erdalan e. Uga pe kari prosesndu, proses ndabuh nge lalap, labo lit proses. Iya atau tidak. Lebih dari itu jahat, kata pustaka, oke. Ya, lebih itu jahat. Lit denga sungkun-sungkunndu. Oh, pembuangan. Oh, pembuangan ke Babilon. Oh, enda nubuaten nabi. Ah, sada. Gelah kari banci pengangkanndu. Bulan Januari yang lalu, pemerintahan Thailand mengumumkan kawin laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan itu sah secara legal. Ya. Dan mereka tidak merasa malu. Kitab-kitab Kejadian sudah menceritakan Sodom dan Gomora. Roma pasal 1 sudah menceritakan ayat 18. Roma pasal 1, 18. Ya, jadi adi la ia nggit bertahan, ma bage? Ia akan dibuang nge kari. Gelah teridah i ja kari kita berdiri. Peduaken. Kebudayaan jangan dibuangkan kalau masuk ke dalam pekabaran Injil. E maka kerinana kebudayaan masuk ku ja? Ku gereja. Itulah masa Jeremia. Ma nina, "Buang gana-ganandu adi reh kin atendu man bangku, ula nuan i tengah rambah duri, cabut barulah tanam." Itu khotbahnya Nabi Jeremia. Persiapan sebelum mereka dibuang ke Babilon. Maka diogen kitab Nabi Jeremia ras kitab Nabi Jesaya situhuna duana seri. Lanai lit dalan mundur. Ban enggo masana masuk ke sana. Ya, jadi banci peteluken. Banci. Undang-undang hampir seluruhna. Sistem gereja, sistem pendidikan, enggo seri ras pendidikan doni. Jaminan semuanya tidak bedanya dengan sistem pemerintahan dunia. Gaji pendeta tertib. Asuransi tertib. Rumah pensiunan tertib. Ku ja nari ia berharap? Tiga poin ini. Dosa satu, baru kebudayaan masuk semua, baru jaminan hidup. Adi kubandingkan man bangku, itulah mungkin sebabnya Tuhan tidak mengizinkan dalam hatiku menerima gaji dari gereja. Asal kualoken secara reguler ya, e mis ngebet nina bas. Ya, enam kari sumber kehidupanndu bage. Tidak ningku mis. Mbarenda nari labo pernah lit senku nggeluh bage. Dibatangku ndai. Jadi sistem mulai kita masuk sistem dunia. Tidak lagi sistem beriman, ya. Ya, masa aku sekolah tahun 1978 aku mula-mula sekolah teologi. Tidak ada satu pun dosen kami gajinya tertib. Semuanya tergantung kepada apa yang Allah anugerahkan. Tidak ada hak kami meminta, "Segini gaji kami." Enggak ada. Seberapa yang ada, itu yang dibagikan. Itulah selama saya di satu sekolah. Dua sekolah teologi aku ingani persis bage, termasuk dosenna, termasuk mahasiswana, hanya semua di tangan Tuhan. Sekarang tidak. Ma enggo pindah ku ja? Dia bukan hamba Allah sekarang. Nah, namanya hamba gereja. Dan gereja yang mengatur seluruhnya. Ya. Itu sistem ini sudah dosa ngasak, ma bage. Gegeh i bas kita erkiniteken, lanai kita bage Jeremia pasal 17 ndai ayat 7. Man Dibata sa, ah? Kerinana enggo masuk ku bas. Ya. Enda enggo masa zaman pembuangan. Ya, jadi apakah nanti kam bertahan? Kamlah jadi Ester. Kalau kam bertahan, kamlah menjadi Priskila. Enggo beluhken majelis khotbah asangken master teologi. Ma enggo gebat. Enggo beluhken kam khotbah asangken tamaten master teologi. Ban ia enggo berbeda carana menafsirkan, kam tek denga Alkitab enda kata Dibata. Ia lanai tek. Enggo beda. Enda labo mulai jenda, enda mulai dari sekolah tinggi misi yang paling terkenal di luar negeri, 5.000 kalak mahasiswana. Malah sedikit. Kam tek denga kekeken. Kalak si deban lanai bo ia tek. Piga anakta ma sekolah ku Jawa. Mulih ku jenda, enggo akapna ganjil kita. Nggit kam bagi erlajar melas idi. La tamandu asena. Erkai kin kami? Hah? Ialah akapna meriah. Em bedana. Bayak kam bas Kinirajan Dibata, ia bayak i bas doni. E maka lumbungna, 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 pegalangi, pegalangi, senang tendindu kai kerinana, ndai me ia. Kam la je kesenangenndu. Ia, Dibatangku ndai me lalap. Tengah wari ah pe, Perbapan erdakan ninta ka, idah kam kin enggo hebat kal kita. Tidak ada terjadi hal itu. Ya. Maka banci dahndu masa pembuangan sudah berakhir. Aku belum tahu apakah nanti sempat kulihat, labo kuteh. Ya. Berarti kita kecemaran sudah dalam segala arah. Arah pai pe merongrong ia. Ya, adi la kari ibuang ke Babilon, lanai banci bersih kalak Israel ndai, turah kari kalak si erkiniteken. Lang seri kari kerinana, la bedakna. Itulah masa pembuangan sudah dekat. Kitab Nabi Jeremia, kitab Nabi Yesaya, itulah kitab yang menyatakan lanai lit sada pe umat Israel berharap kepada Allah. Berharap kekuatan, kemakmuran dari raja-raja, itulah semua. Maka enggo lupakenna Dibatana ndai. Enggo biasa kak lu masa pembuangan. Iya. Maka enggo zaman berubah. Aku ngeri ku aku waktu kutonton videonya, waktu kunian perjuangan mereka 20 tahun diperjuangkannya, berarti 20 tahun yang lalu enggo mulai. Ya, gundari muncul Pak Trump. Dia akan melenyapkan ini semua. Apakah nanti reaksi negaranya? Heran. Tidak ada kecuali laki-laki dan perempuan. Tidak ada di dalam negara ini selain laki-laki dan perempuan. Padahal banyak militernya, bukan laki-laki, bukan perempuan. Harus diberhentikan semua. Lah, kan ngeri. Untuk itulah peluru tidak ke sini, tapi ke sini. Itulah dia, kalau dia menyatakannya. Apakah zaman ini seperti itu? Ya. Oke, kuta kami uga, ini min kutandu. La lit bedana, seri kerinana. Ya. Maka enda me masa krisis gundari, krisis. La pernah bagenda. Ya, zaman sangat berubah. Ya, aku mulai ngukurken kata Dibata ma tahun 75, piga tahun yang gue? 40 tahun? 50? Ya, selama 50 tahun aku percaya ini, enda me perubahanna. Adi kami mberema sekolah teologi, la bagi si genduari. Kata Dibata enda, enda 100% kal iharapken kami jadi bas geluh kami. Gundari lit dage kuakap lang. Maka kam ni gundari enggo ganjil dage. Engkai maka ganjil kuakap ban Dibata lit ganjilna bage. Ya. I ja pe la lit kalak ngatakenca, ula ngisap, ula nuntil, kam ngenca. I ja kal pe lanai bo lit. La lit ja kal pe ngatakenca, ena nak penyembahan berhala ena, la lit e. Kerinana jalan saja, pokokna kita kai. Untung. Kerinana dalam segala bidang. Ya. Ya, jadi enggo banci idahndu masa kesulitan kita krisis, bas gereja ya, darat aman. Ya, enda me zaman gade. Tendu gade. Ya, inilah yang paling besar dalam zaman kita. Di sini ya, kampung orang enggak. Di Australia enggak ada gade. Ya, enggak mau dia. Adi lit senta 5 rupiah, 5 rupiah si pan. Adi jah kasino pe la lako. Engkai maka kita erjudi, katanya. Adi senta 10 rupiah, 10 rupiah si pan. Kai ka maka nes judiken ka, kari sen kalak ah man banta, katanya. Ya, la ia nggit. Kalak si deban ngenca reh ku je ku kasino. Adi la ia nggit. Adi senta, sentalah. Ula kasi buati kasin kalak, kata. Ma lain carana rukur. I jenda di menang kari aku ni. Iya, makana heran aku bage masuk guna e. Jadi enggo kuidah, oh, kalak enda la ka ia merincuh menang pe bage. Maka bicara berekenndu pe je la buatna. Adi jah biasa kal ampar HP. La isi pe muatca. Ya, penghinaan akapna ban labo jang nuga. La akapna lit martabatna sebagai manusia, adi HP kalak buatna. Ya, aku suruh, "Eh, ini kau punya," kata. "Ah, nggak kenal aku, Pak, biarkan aja situ." Mungkin tadi ada satu orang lupa dia, tinggalkan aja situ. Nanti kan ada satpamnya, nanti dicarinya kan besok dapatnya, aku bilang. La kubuat, ia pe la buatna. Ras kami je kundul. Ya. Nah, jadi enggo berbeda. Jadi enda maksudku ndai, makana banci, oh, bagenda kepeken zaman i ja kami nggeluh. Ntah e makana bereken Dibata kiniteken man bandu teku. Man biasana iimbangi Dibata si la tek ras si tek. imbangina. Biasana ya, bereken Dibata. Bage Lidia ndai, talangi Dibata kin pusuhna pe, bage ma. Man kalak si deban, ajari pe 10 kali, lalap la masuk-masuk. Iya, tapi kita emang melas, malah asendu. Tama kin ase ka jenda mang gua. Lang, malang. Jadi bagenda maksudku ndai, hidup ini. Man bayak kam i bas kiniteken, miskin kam i bas perduiten. Lit denga enggo masa zaman akhir ndai. Iya. Ya, ini sudah macam-macam cerita. Ada namanya apa? Rapture namanya ya, kedatangan Yesus pertama dan kebangkitan manusia pertama. Ini sudah berharap mereka akan datang segera. Jadi bukan semuanya kita sekali bangkit. Tapi ada nanti orang yang bangkit duluan menyongsong Tuhan di dalam 1 Tesalonika pasal 4 ayat 13 ke bawah. Ya, rapture itu artinya apa ya? Panen permulaan. Baru nanti seluruhnya, bukan surga dan neraka, tapi yang meninggal ini sudah dibangkitkan dari antara orang mati. Itulah dia. Jadi mulih kam kari enggo milih dakndu mulih. Aku ka, ula kam rugi. Ma aku biar kal aku kam rugi. Aku la rugi jadi kalak Kristen. Kam rugi. Aku la nggit rugi. E maka ula kal min rugi diri kam teku. Adi aku rugi lo dale gelah untung kam. E maka labo buatna HP nda bicara ndabuh pe je. Ciga atena barang kalak. Ya. Apakah dia nanti dapat kamera entah yang lain? Tapi la kin dia atena be. Labo mis jermuskenna bage. Iya. Maka reh kari satpamna buat satpamna lah. Ya, labo ia muatca. Biasa kami, biasa kali, biasa. Termasuk dompet, termasuk HP, biasana la buat kalak. Emang beda mah. Ya, emang kerjudi pe lo yang gitu. Aku manggo ku ruang kasino ja. Tidak ada orang itu mau. Yang kasino datangnya dari kampung-kampung lainnya semua. Kalau dia sendiri, ah, sen kalak man banta, kata. Lah, bikin hebat ya. Sen tapi lit nge, kata. Mela ia. Adi kita, uga. Lajang tapi si buat. Ya macam-macam bage lah maksudku ndai. Ya maka kai dakndu ningku ndai, enda kemndu enda labo tanggung-tanggung. Adi la lit nari kesaksianndu, sioge ka kata Dibata ndai, oke. Lang, mubias dage. Enda si nina Abigail ninta ma. Enda zaman Raja Daud ma. Ya, enda zaman Raja Daud, ya. Enda dalam 1 Samuel ma. 1 Samuel 25 ma. 1 Samuel 25. Istri yang bijaksana menyelamatkan hidupnya dan seluruh keluarganya. Inilah cerita ini. Jadi ini sama dengan Ester. Ester menyelamatkan semua orang Israel, tapi Abigail menyelamatkan keluarganya saja. Ya, jadi i ja kari turahna ukurna banci sidah. Iya. Siapakah Nabal? Oke, Mas, oke. Enggo sidah ya. Ertoto kita, enggo kita ertoto ndalang, ha? Sakna ningku ndai kai atendu pindondu, ma bage. Ban kueteh nge keluarga labo gampang. Ya, nina pe Tuhan Yesus, musuh yang paling sulit adalah seisi rumah. Sajalah kita banna bage Abraham, padan si mbaru. Adi Abraham mau ga nina, tadingken seisi rumahndu. Ban je kari musuhna la banci kam jadi berkat. Maka tadingkenna rumahna, lawes ia ku taneh Kanaan. Kita lang, la buat Tuhan Yesus kita i doni enda nari, tapi ijagaina kita i bas si jahat nari. E maka ula kam lupa, kai atendu ipindondu sebagai iman itaruh Dibata, e la sipindo bage. Gelah lit man timan. Endalah langkahta. Adi la lit kai pe biasa kam, ya aku saja notokenca bage. Tapi kalau ada, ya bisa. Aku ini yang sudah lama ku minta. Oke. Itulah makanya ada rahasia tadi kelompok-kelompok kam, kuakap ndai waktu kam kelompok-kelompok ndai, enggo dung totokenndu gumulindu kerinana seisi jabundu. Itu yang kuharapkan. Makanya kelompok-kelompok kami, i je me itotokenna sebagai saudara seiman. Ras-ras notoken kerinana kai kesuliten jabu, anak-anak, perbulangen, perduiten, bage. Ya, kade-kade bage. Tapi adi la ndai seh. Kami sebagai nehada ndai banci lemah lembut ras ukur tenang. Oh, I see. Jadi langa kam lemah lembut ras tenang? Guru puding nge bandu? Oh, adi perbulangenta enggo bau tuak, ia pe gerupu. La ka si talangi pe pintun. Enggo ka ia mutah je, tutup pintu nina, sorongken ia ndarat bage gua. Oh, kuakap enggo je kita level. Enggo je kita, e makana banci kita jadi Ester, e makana banci kita selamat. E maka ndai ertoto kal aku, kuga kin rahasia sada enda ateku. E maka teh perbulangenndu ndai kam mehamat man bana. Ban Dibata ngerana man bana. Nin man si man bandu ndeharandu, ma mehamat kal ia man bandu bage. Dibata ndai min ngerana man bana. Ula kataken aku mehamat man bandu, kai pe nindu kupatuhi, e membela diri gelarna. Dibata ndai ngerana man bana. E maka uga kari idah, na kama bagena ndare. E jadi age. Enda me maka kuarapken Kesah Si Badia si bas kam ndai ipake Dibata ngerana man perbulangen. Iya, itulah rahasianya. Itu yang tadi khotbah 1 Petrus tadi, itu yang kuharapkan. Tuhan, aku enda banlah sebagai pernanden, gelah idah perbulangenku ndai aku mehamat man bana. Ya. La, sak banci nge enggo kam mehamat, enggo kerinana dalankenndu, tapi la idahna. Setan ndai ngataken, "Ja baga jehatna dia baga, memang kin keturun si anu kin, memang nina nari baga." Enggo, itulah yang kita mau dipagari. Supaya Tuhan ndai idahna kita mehamat ras, ya, apa, rukur kita alu lemah lembut. Labo kita ngatakenca kita patuh. Kulisken nari, labo kita ngatakenca, "Aku enggo patuh man bandu. Enggo kam kuhormati kam, kuhamati kam, kam perbapan berjabu enda." La kita ngatakenca. Perbapan ndai idahna. Enda bas 1 Petrus pasal 3 ndai, gelah adi idahna. Ya, dungna turah ukurna, enda kap si mehuli. E maka patuh ia man kata Dibata ndai. Enda nge kuarapken bas totonta. Gelahna idahna kam mehamat, idahna kam patuh man bana, idahna kam lemah lembut bicara uga pe pergoncangen keluarga, tahan ia. Engkai maka banci tahan? Ban kata Dibata si bas ia ndai kap e. E maka aku pe, adi enggo dat nanamna, aku gia ma merincuh ka nge ikut. E maka kalimat arah teruh ndai, alu la sengkebabah pe katakenndu, banci ia nggit megiken kata Dibata. Oke. Itulah metodenya tadi. E ngenca man totonta? Bias kakndu. Toto kita. Bagian si merincuh kami megisa. Uga Kesah Si Badia i bas kami sebagai pernanden. Maka banci min idah seisi jabu kami. Perbapan kami, anak-anak, kade-kade kami. Gelah idahna, uga kami nggeluh i lebe-lebendu alu meteruk ukur, alu lemah lembut, alu kiniteken ras pengharapen. Maka idahna pengharapen kami ndai man Dibata saja ngenca. Bagi kitab Nabi Jeremia ndai, man Dibata lalap kai pe iharapkenna. E maka dungna enggo bayak ia i lebe-lebe Dibata ndai. Enda me toto kami sebagai pernanden, gelah berubah kami. Labo kami ngubahkenca, tapi Kesah Si Badia si bas kami ndai. Gelah banci idah kalak, terang kami ndai, garam kami ndai, banci inanamina, uga malemna ate kami nggeluh, uga tenangna kami nggeluh, uga kiniteken kami man bandu, uga pengharapen kami, maka Yesus ndai kari nampati kami nge, reh me warina, i ja kari dat kami penampat. Sampatilah kami, gelah enda terjadi i tengah-tengah jabu kami. Gelah lit keriahen adi pulung kami, kundul man ras-ras ncakapken Kata Dibata, e maka la banci lang. I je me Yesus pesikap kerinana si enggo ceda, dungna i rumah. Datca me kemalemen ate ban Yesus lit i tengah-tengah jabu kami. Bujur Tuhan kami Yesus, enda me kami ras-ras ertoto sebagai pernanden. Sampatilah kami, gelah lit terang kami ndai ersinar sal i tengah-tengah jabu. Ntah reh pe kade-kade ntah nggurgari atena, gelah terang kami ndai naluken kerinana. Ise saja pe ku rumah kami, Kamlah si njagaisa gelah ula kejahaten babana ku rumah, tapi babana lah mulih. I rumah kami nari dame, dungna merincuh ia seri ras kami. Bujur Tuhan Yesus, enda me si itotoken kami man baNdu i bas kiniteken ras pengharapen kami. Maka terang kami ndai la bancilah idah kalak me dungna. Bujur Tuhan kami Yesus, sembah kami Kam. Amin. Enggo si nin Abigail ndai ma? Ya, si nin ndai gelah ula sekaligus enda ngasa ayat 38. Maka si pertama kal sioge saja ayat 2 ras 3. Uga kin tabiat perbulangen enda. Ya, arus sada enda kari banci kita, oh, bagenda ka kap lit corak perbulangen agi. Kam gia malik kang tandaindu corak perbulangenndu kuga? Wah, enda kari, enda ka corak perbulangen. Uga ban Abigail nggeluh i tengah-tengah situasi bagenda, oke ma? Ya, ayat piga bana? 2, 3. Oke. Kenca si enda lawes Daud ku taneh si mesawang Paran. I je, i jah lit sekalak dilaki i bas terpuk Kaleb nari, Nabal gelarna. Kutana i Maon, janah lit tanehna deherken kota Karmel. Jadi Karmel masih inget ya. Ia kalak bayak tuhu-tuhu. Biri-birina lit 3.000, kambingna lit 1.000. Ndeharana si Abigail mejile janah cerdik. Ya, jadi dua karakternya si Abigail ini, mejile ia janah cerdik. Tapi Nabal kalak medekir. Macik lagu langkahna. Enda mpersada sada rumah. Ma bage nge? Weh, enda jelas enda si dama. Maka dua jenis nge jelma i bas. Weh, labo kam ngenca bas rumah. Si deban e peri kam bas rumah. Maka sada nari kuakap, adi aku lit tamungku, kutotoken kal nge diri ia ku rumah. Kai babana, begu ntah perubaten, nungkun kata Dibata ntah mbaba berhala. Aku labo sembarangen jelma ku rumahku. Ya, enda manggu idah ndai, enda korakna. Enggo? Ya, makanya enda bas penungkunenna, sekalak dilaki sanga mayak ma bage istrina gial. Nabal enda seorang yang kasar dan jahat kelakuannya, e me dalam bahasa Indonesia. Keturunan si Kaleb ia. Seorang dursila benar lebih dalam. Ya, tapi lagi kerinana kal si ndoh. Enda me si Nabal. Adina bebal ia, melala ceritana kari arah pudi. Pemabuk. Ya, enda me ia. Oke, genduari sinin ka, siapakah Abigail? Seorang perempuan yang bijak, cerdik bana bahasa Karona. Perempuan yang cantik, seorang yang sabar. Ma jumpa ras 1 Petrus ma? Iya, pasal 38 kari arah pudi, la ngasi kita je. Apakah konflik yang terjadi antara Daud dan Nabal? Sioge ku teruh. Enda ya. Paksa si e sangana igunting Nabal mbulu biri-birina i Karmel. Janah Daud si sangana i bas taneh si mesawang megi kerna si e. E maka isuruhna 10 kalak anak perana maba tenah ku Karmel gelah ijumpaina Nabal, janah pesan man Nabal kata mejuah-juah i bas Daud nari. ipedahkenna man anak perana ndai gelah ikatakenna man Nabal, "O teman, Daud ngataken mejuah-juah man bandu, bage pe kerina si lit i bas kam ras keluargandu la kurang kai pe. Enggo ibegina maka kam sangana nggunting bulu biri-birindu, janah ipebetehkenna atena man bandu maka kalak si ermakan asuh-asuhenndu enggo ras kami, janah la ibahan kami si jahat man bana." Enda me atena katakenna man bana, "Kerina si lit i bas ia, sada pe la lit itangko kidekah ia i Karmel." Mejile Daud nandangi Nabal. "Sungkunilah ia kerinana, tentu iturikenna man bandu. Kami enggo reh sanga wari pesta, janah ipindo Daud man bandu gelah meriah min ukurndu ngaloken kami. Mekuah min atendu, maka ibereken kam min kai si terbereken man kami, suruh-suruhenndu, ras man anakndu Daud." Enda me laporen anak buah Daud man Nabal sanga ia ngguntingi bulu kambingna. Ayat 9, kai nina Nabal? Teman-teman Daud nehken berita enda man Nabal i bas gelar Daud. Kenca bage, itimaina i je, janah kedungenna ngaloi me Nabal. Nina, "Daud, ise kin ia?" Mis nge ia sombong, banyak kalak bayak, mam. "La enggo pernah kubegi kerna ia." Mintes kal nge ipekitikna Daud. "Genduari enda dem kal taneh enda alu budak-budak si lompat i bas tuanna nari. La aku nggit muat roti ras longku ras asuh-asuhen si enggo kugeleh man si ngguntingi biri-biringku jenari merekenca man kalak si la kueteh i ja nari rehna." Nina ndai, ia kalak bayak, ia kalak kasar, ia sering mabuk. Ma bagenda? Oh, ayat 12. Ya, enda me enggo terjadi. Mulih teman-teman Daud ndai, jenari iturikenna kai si enggo ikataken Nabal. Laporkenna man Daud. "Bentingken pedangndu," nina Daud, mereken perentah. E maka minter bage ibahanna kerina. Daud pe ibentingkenna ka pedangna, jenari berkat ia ras kira-kira 400 kalak temanna, janah itadingkenna 200 kalak njagai barang. Sekalak i bas suruh-suruh Nabal ngataken man Abigail, ban lande je Abigail sanga suruh-suruhen Daud ndai reh. Tapi sekalak lit je. Sekalak i bas suruh-suruhen Nabal ngataken man Abigail ndehara Nabal, "Enggo ibegikenndu maka Daud nuruh piga-piga kalak persuruhen i bas taneh si mesawang nari ngataken mejuah-juah man tuan kami. Tapi megombang ia man kalak ndai." Jadi suruh-suruhen Nabal ndai katakenna man Abigail, megombang kal si Nabal ndai man suruh-suruhen Daud ndai. Situhuna mehuli kal nge ia man kami. La pernah kami igangguna, janah kidekah kami ras ia i bas mbal-mbal enda, la lit sada pe barang kami bene. Ikawalina kami suari ras berngi kedekah kami ras ia mpermakani biri-biri. Enda me laporen juak-juakna si Nabal man Abigail. Ngarap aku gelah iukurken kam. Enda budak-budakna ndai pe bijaksana ma. Ia ngarap aku gelah iukurken kam kerna si enda, janah putuskenlah. Mela proses. Putuskenlah kai si man bahanen. Iya. Enda banci maba cilaka si mbelin man tuan kami ras kerina keluarga. Tuan kami bage jahatna perukurenna, maka la ia nggit megiken cakap ise pe. Ayat 18. Pedas-pedas, uga nina? Ia pedas-pedas ipepulung Abigail 200 ngkibul roti. Dua guci kuling-kuling dem isi lau anggur. Lima biri-biri si ipanggang. 17 kilo buah gandum si ia isau. 100 tandan buah anggur. Baik ia ma. Ras 200 kue buah ara si enggo ikerahken. Jenari itamakenna kerina ku datas kelede. Kenca bage ikatakenna man suruh-suruhna ndai, "Leben kam berkat, janah aku ngikut arah pudi." Tapi la ia ngataken man perbulangenna. La ia patuh man. Ya, e kam makana uga patuh ndai ningku labo kueteh ningku ndebi. Enda ma la ia patuh. E maka tuliskenna kal je. Tapi la ia ngata man perbulangenna. E maka ndai kutotoken gelah lit min hikmatndu ningku ndai enda me ia. Adi kataken kuga? Oh, ndai pe enggo mo sergangina suruh-suruhen Daud ndai, enda denga kaban bagenda ma tambah kari reh gerulahna nge kari. E maka kalimat ngatakenca, tapi la ia ngata man perbulangenna. Nah, adi secara Jahudi banci kataken enda, enggo ise jenda kepala. Oh, enggo lanai Nabal. Adi Nabal kepala, nandangi keri me kari bas berngi ndai ibunuh Daud. Tapi ukurilah e nina suruh-suruhna ndai ma bagi kina sada rumah. Ya, e maka la ia ngata, e maka berkat nge ia. Sanga Abigail ngersak keledena, mentasi sada elok dalan i teruh uruk, rempet ia jumpa ras Daud ras teman-temanna si reh kempak ia. Ya. Ope denga si Daud enggo rukur. Jadi ope denga Daud reh, enggo ia rukur. Kai rukurkenna? Engkai kinlah pe maka kukawali sikerajangenna ge? Enggo kai diola Daud ndai erban si mehuli man Nabal. Engkai kinlah pe maka kukawali sikerajangenna anak ah ndai i bas taneh si mesawang enda? La lit sada pe barang-barangna si itangko kalak, janah bage me la ulina balasenna si lebe si iberekenna man bangku kerna penampat si enggo kubereken man bana. Ya, 23, 22, uga nina Daud, "Dibatalah si munuh aku, adi la kin kubunuh kerina kalak ah ndai ngadi-ngadi keri ope denga erpagi-pagi e." Geraken cepat ma. Ban enggo berkat ia, berngi enda sada pe kari lanai banci lit nggeluh. Enggo ersumpah ia i lebe-lebe Dibata. Iya. Iya. Ayat 23. Kenca Abigail ngidah Daud, pedas-pedas ia nusur i das keledena nari, jenari minter ia erjimpuh ku taneh. Itapak-tapak Daud, janah nina man Daud, "Mekuah atendu min, Bapa, begikenlah aku." Pang ia jumpai Daud. Daud enda raja ma bage. Ya, e maka Abigail ndai kai ndai cerdas ma. Iya, jumpaina Daud ma. "Aku sajalah si mersan kesalahen e." Muka bagi Tuhan Yesus ma, "Akulah si mersansa kerinana." La pedah iperdiateken kam Nabal. Kalak si la terpake e. La payo kal bage, ia payo kal bage gelarna Si bodoh cakap Karona, di bahasa Indonesiana bebal ma. Ya, aku sangana mbarenda la i je. Asum suruh-suruhenndu reh, Bapa, kata. La aku je mbarenda, kata. Ayat 26, Tuhan kap si ngolangi kam. Tuhan kap si ngolangi kam, maka la ibunuhndu imbang-imbangndu, janah genduari ersumpah aku alu gelar Tuhan si nggeluh, maka musuh-musuhndu ras kerina si atena erbahan si jahat man bandu la banci la iukum bage Nabal. Ia. E maka teruskenna, ngarap aku, Bapa, gelah ia ialokenndu luah si enggo kubaba man bandu, janah berekenlah man teman-temanndu. Ia mbati Abigail. Babana luahna, ban enda ndai persoalenna. E maka 28, mekuah min atendu, Bapa. Sasapkenlah kasa kai kesalahen si enggo kubahan. Tentu, ibahan Tuhan kam pagi jadi raja. Ras kai? Kesusurenndu pe erkite-kiteken kam nehken perang Tuhan. Jadi kerehen Daud ndai situhuna perang Tuhan nge. Janah la kam nggit sitik pe erbahan si jahat kidekah kam nggeluh. 29. Adi lit kalak si ngayaki kam atena, janah ndarami dalan munuh kam, Tuhan Dibatandu si engkawali kam. Enda masa jaman Saul. Bage sekalak si njagai sada barang si meherga, janah adi kerna musuh-musuhndu, uga pe ibenterkenna. Ia ndauh-ndauh, desken sekalak dilaki si menterken alu kalibawangna. Janah kenca enggo pagi isehken Tuhan kerina si mehuli si ijanjikenNa man bandu, janah enggo iangkatNa kam jadi raja Israel, lanai pagi perlu kam susah ras erkadiola bapa erkite-kiteken musuh alu la, erkite-kiteken munuh alu la ersalah ntah pe erbalas, uga. Rikutken ukurndu jine. Jadi ambangina Daud gelah ula ia munuh rikutken ukur si Daud sendiri. Janah kenca pagi isehken Tuhan pasu-pasuNa man bandu, Bapa, ngarap aku gelah ula ilupaken kam aku. Jadi, Abigail enda beriman, maka Daud menjadi raja. Adi la salah tingkah lakuna. Adi salah, maka la ia ipake Dibata. Enda hebatna. E maka 32, nina Daud man bana, "Terpujilah Tuhan, Dibata Israel, si enggo nuruh kam seh njumpai aku. Ia, bujur man Dibata karna kepentasenndu rukur ras kerna kai si enggo ibahan kam sendah i bas ngolangi aku erbahan kejahaten, munuh ras erbalas rikutken kai ukurku jine." Inilah di dalam hati Abigail sehingga Daud pe la erdosa. Nandangi Raja Daud pe selamat ia jadi raja. Adi la enggo me ndai bunuhna arah ukurna sendiri, lanai ia ipake Dibata bage Raja Saul. Wah, oh, Saul la bunuhna, ban ia urapi. Ya, maka nina, ukurndu, ukurku jine. Erbahan kejahaten munuh ras erbalas rikutken ukurku jine. Ngaku Daud. Maka arah ukurna jine kepeken maka ia merawa man Nabal. Adi enda terjadi, la kari ia jadi raja. Ku je dosana. Ya. Ayat 34. Tuhan si erbahanca maka la kusehken si jahat man bandu. Daud pe ngaku maka enda rencana jahat. Tapi ersumpah aku i bas gelar Dibata Israel si nggeluh, maka adi la pedas-pedas kam njumpai aku, kerina teman-teman Nabal enggo min ndai mate ope denga pagi-pagi. Uga hebatna Abigail. Ayat 35. Kenca bage, ialoken Daud kai si ibaba Abigail man bana. Janah nina Daud man bana, "Mehuli kal kam. Mulihlah kam ku rumahndu janah ula aru atendu. Sue ras pemindonndu man bangku, bage nge kubahan." Ya. Mulihken Abigail, jumpa ia ras Nabal si sangana erkai. Erpesta i rumah bage pesta sekalak raja. Nabal labo berubah. Si berubah ise? Daud ras, iya, Abigail. Daud nge bertobat. Iya, ras Abigail si man bana, si ngolangi Daud gelah ula ersalah i lebe-lebe Dibata, idalokenna aru ukurna jine. E maka la ia ersalah man keluarga Nabal. Ia sanga mabuk ras ersenang-senang. E maka kai pe la iturikenna man bana seh pepagina erpagi-pagi. Jenda me kupindo gelah bijaksana Abigail ndai. Enda sanga gurulahi kang si gurulahi. E maka la katakenna kai pe ban gurulahi denga ia bage. E maka timena, e maka niku ndai, sanga sioge 1 Petrus ndai, gelah bereken Dibata hikmat man pernandena teku. Enda berhikmat ia. Labo katakenna, "Kuban maka la kam bene Nabal," nina, malah bage nina. Ban idahsa Nabal labo berubah. Adi kataken pe kari nandangi rawana ngenca bage. Lang labo tehna uga enggo jadina min ndai lanai lit sada pe nggeluh. Adi la Abigail ndahi Daud, enggo berkat ia bagi teremna tentarana. Iya, e maka katakenna jenda, ia sangana mabuk ras senang-senang. E maka kai pe la iturikenna man bana, seh pepagina erpagi-pagi. Timena. E maka ndai bahasa kadina, sabar nina ma, bahasa 1 Petrus na ma. Kenca bage, enggo kenca jore ukurna, ituriken Abigail man bana kerina. Iya. E maka iturikenna kai si enggo terjadi, la ibunikenna. Ndai la ia ngata, gundari me enggo musti ngata. Ya, gundari musti katakenna kai si enggo terjadi. E maka ikatakenna terpudin jenda, rempet kumat pinakit jantungna, jenari sitik pe lanai ia ngasup kemuit. Kira-kira 10 wari kenca si e, uga nina, ya, ini kasar ya. Ipalu Tuhan me Nabal jenari mate me ia. Uga kesanndu bas keluarga Nabal ndai, bicara kamlah Abigail. Sa enda ndai bas bahanta enda. Ya, maka banci nge idahndu kari ogen ku teruh kai konflikna enda. Tindakan kebijaksanaan enda. Abigail berkat man Daud, "Janganlah kiranya tuanku mengindahkan Nabal. Ampunilah kiranya kecerobohan hamba-Mu ini. Jika sekiranya ada seorang bangkit mengejar engkau, apabila Tuhan melakukan kepada tuanku sesuai dengan seterusnya." Yang dikucing dia. Hasilnya apa? Daud memuji Tuhan, Allah Israel yang telah mengutus Abigail karena tidak jadi membunuh dan berdosa di hadapan Allah. Terlindung Daud dari berbuat dosa. Daud memuji kebijaksanaan Abigail, ayat 32. Abigail keluarganya Nabal dan orang-orangnya tidak jadi dibunuh oleh Daud. Abigail menerima upah dari kebijaksanaannya, yaitu menjadi istri Daud setelah Nabal mati. Ini ceritanya. Baru di bawah kubuat Kolose. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Maka si lakuken Abigail ndai untuk Tuhan, gelah ula ndabuh Daud menjadi dosa. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamulah hamba-Nya. Barang siapa berbuat kesalahan, ia akan menanggung kesalahannya itu, karena Tuhan tidak memandang orang. Menjadi seorang istri haruslah aktif seperti Abigail dengan kebijaksanaannya. E maka enda ndai totoku ndai gelah bijaksana kita. Ya, ntah kai gia enggo sidah bahaya kita ma. Ban kita malik Kesah Si Badia, bahaya kari riba enda dalankenna begitu. Ya, melakukan segala sesuatu seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia, supaya tidak bersungut-sungut. Dan akan menerima upah yang dari Tuhan, karena Dialah Tuan dan kita hamba-Nya. Jika kita mengakui kalau Tuhan adalah Tuan kita, maka kewajiban kita adalah mengikuti setiap segala ketetapan Tuan kita. Dan setiap kesalahan akan ditanggung oleh masing-masing kita, seperti Nabal yang tetap mati karena dosanya. Bukan karena dibunuh Daud. Makanya dibuatnya tadi Tuhan ngapain? Ue, kira-kira 10 wari kenca si e, ipalu Tuhan me Nabal jenari. Iya. Si malusa ise? Iya, Dibata ndai. La Daud. E maka Daud la erdosa. E maka ia bisa jadi raja. E maka bujur kal kataken Daud man Abigail. Bene me ndai aku, kata. Engkai kulakuken enda aru ukurku saja. La sungkunna Tuhan. Ban ngilasna akapna, rempet, igerakkenna kerinana, otalah sibunuh. Ban bage ulina kal kita man Nabal, kata. Dan bage kal kasarna ia man banta, kata. La lit gunana nari erteman utah, maka teksa isi kita nina. Reh Abigail, iambatina, maka Daud pe la erdosa. Ya, maka ipuji Daud Tuhan karena Abigail. Ma bagena, nina Daud man bana, "Terpujilah Tuhan Dibata Israel, si enggo nuruh kam." Ma bagena 32? Seh njumpai aku, bujur man Dibata karena kepetasen nderukur, ras kerna kai si enggo ibahan kam sendah i bas ngolangi aku erbahan kejahaten. Jadi tahu Daud bahwa itu jahat. Membunuh ras erbalas rikutken ukurku jine, Tuhan si erbahanca, maka la kusehken si jahat man bandu. Itulah dia. Musuh pe ngataken bujur man Dibata, keluargana pe selamat, ban la terjadi kesalahan man Daud, man Nabal pe, akhirnya Dibata ngenca erbahan upah masing-masing. Ya. Lit atendu sungkunndu bas enda? Ya, maka kutotoken kal gelah bagena Abigail keluar mintes inisiatifta, kepentarenta, adi lit sidah bahaya reh ku rumahta. Enda ma reh musuh ku rumah Daud, ku rumah Abigail, ban lit nde temuena, la ialo-alo Nabal aru mehuli. E maka ise reh ku rumah, musti nge kai babana. Uga ban maka ula kari kita kena bahaya. E maka i jenda ipuji Daud me Dibata erkite-kiteken Abigail. La seh ia erdosa man Dibata sebelum ia menjadi raja. Abigail me jenda si paling bijaksana. Pasti banci kam nungkun, "I ja nari nge kebijaksanan Abigail enda?" Pasti jawabna kembali ma, "Ma kalak enda ma kalak beriman, E maka panga Daud ngatakenca, "Isuruh Tuhan kal kam," nina ma bage ndai. Ayat 32 ke. Nina Daud man bana, "Terpujilah Tuhan Dibata si enggo nuruh kam." Isuruh Tuhan Abigail ndai njumpai Daud gelah ula dalankenna si jahat ndai. Reda ia ngadi. Keluar pujian dari Daud erkite-kiteken Abigail. Tuhan si erbahanca maka la kusehken si jahat. Bene me ndai aku, nina Daud. Ban kam nge makana la aku bene. E maka labo saja keluarga Nabal selamat. Daud pe selamat i bas kebijaken Nabal ndai. I bas kebijaken Abigail ndai. Enda me kuakap si perlu adi ndai, i jalah kebijakenku bage. Reh temu e, ma enda temu e. E maka temu e man bangku labo sembarangen temu e. Ntah kalimbubu, ntah anak beru, ntah ise pe si reh, ntah anak-anak kitik ia, ntah anak galang, erkai ku rumahku enda bage. Sabap kari banci mbelang resikona. Ya. Untunglah ibegi suruh-suruh Nabal. Begina, ya, kebiaren ka atena, ban ia la akapna payo si lalanken Nabal. Ban katakenna mehuli kal kalak enda man kami, ma bage nina man Abigail. E maka gundari rukurlah kam, katanya ma. Kai nge harus siban. Mis banna, bagenda siban, oh, talaus kita, sijumpailah Daud ndai, katanya. I ja nari akapndu kebijaken Abigail ras kepentaren Abigail ndai, maka Raja Daud pe muji Dibata, la seh sura-sura Daud munuh kerina keluarga Nabal. Jagaina ke. Kai atendu sungkunndu? Pernah nge pindondu, "Tuhan, bere min aku kepentaren menghadapi bagenda keluargangku enda," bage. Gelah banci lit dalan pulah. Bagenda jalanna, nda kuala ban jalan keluar ni, bage. Iya. Ya. Ya, maka iberekenna me bijaksana man Abigail. "Adi la min ndai kam reh," katanya, "enggo bene kal aku," nina. Daud ngatakenca ia pe bene kang. Labo Nabal ngenca bene, Daud pe bene, ban ia enggo erdosa man Dibata. Iya. Banna pembalasen arah ukurna sendiri. La timaina Dibata menghukum ia. Jenda enggo Dibata menghukum Nabal. Ya, maka labo banci kita erban. Labo kita njalanken penghukuman. Dibata ndai menghukumsa, ya maka masing-masing ia dat upah. Kai atendu sungkunndu, kepe denga kita akhiri mulih. Adi PA denga kam banci ka sungkunndu, aku i ja kuselamatken keluargaku. Ntah kita mandangi perbulangen jahat ngenca, ngataken jahat nang kita beluh. Dalan pulahna la siban. Sak banci siban, maka pulah. Ya, kan bereken Dibata hikmat. Wah, enda mantap kal. Beriman Daud ma, ayat 32 enda mantap man bangku. Nina Daud man bana, "Terpujilah Tuhan Dibata Israel, si enggo nuruh kam seh jumpaindu aku. Bujur man Dibata kerna kepantasenndu rukur ras kerna kai si enggo ibahan kam sendah i bas ngolangi aku erbahan kejahaten, munuh ras erbalas rikutken ukurku jine. Tuhan si erbalas, maka la kusehken si jahat man bandu." Nah, enda selamat ia. Jadi enggo banci kita robah ulah kejahaten Nabal sini. Jadi ja kita robah, kai nge banci? Oh, adi gurlah api, kai lah banci kuban? Ula ka gurlahna tambahi, e maka timai Abigail. Bukan mabuk Nabal ndai, kerja-kerja je, ras kade-kadena kerina ras anggota-anggotana ge. Sini ia mulih. La katakenna i ja nari reh, mo ndak berkat pe la katakenna, njage mulih pe timaina ka jore ukurna, e maka katakenna. Ya. Banci kak ndu bijaksanana, sabar, lemah lembut, nina Simon Petrus. Lang ma banci nge, bagena kam lalap. E denga kang kita naroken maka ula mendek bene kita. Enggo bagena rencana ndai, iurhi lalap bene kita. Ma banci. Oh, ndai kin pe mabuk si tadingken, mulih pe mabuk kang. Kai darat la tehsa, maka nana ndai rih me kalak ngkernepken kerinana. Ma lit dalanna Abigail ngerana? Lit, tapi la katakenna bage. Timaina ka wari si pepagi. E maka sabar nina ndai ma, ras lemah lembut. Dungna ibegi Nabal me kai ceritana kerinana. Ia. Ntah e maka enggo sangkut pe jantungna ma banci, ban lemah lembutna cerita ndai. Ue. Ia, tapi lang Abigail la bersalah jenda, maka kataken Dibata nge munuh malusa si Nabal ndai, kata. Tapi la kalak erdosa. Sada pe la erdosa, Daud pe la erdosa, Abigail pe la erdosa, kerinana aman. Tuhan mengambil Nabal. Selamat aru dame ia. Bias kak ndu, oh, aku nggit jadi Abigail. Ula sitambahi gemburna. Arah Nabal, arenda enggo Nabil. Ma bage kin enda? Enda la belana, salah kin kami ate. Banlah dalan pulah bage. E maka mis dahina pesikapna berkat ia. Begikenna kata pembantuna ndai. Ma bage ndai pembantuna ndai ngatakenca bage ulina kal enda man kami, kata. Bage kal menda jabapna Nabal ndai, kata. Ban enggo tandaina perbulangenna, jadi mis tehsa ma, ia, sibuatlah ringkasna, maka rukurlah kam. Mis banna berkat ia bage. Ya. Banci kang katakenndu enda me kalak bijaksana, tehna kai musti iban, maka selamat keluargana. E maka 1 Petrus pasal 3 ndai kuharapken kal, maka bagi Nabal lah min kari pernanden ka, maka bagi Abigail lah min kari pernanden kami enda, adi perbulangenna Nabal labo man cakapenken. Dalanna pulah ngenca man bahanen. Bijaksana kal ia. Dalam satu malam, Daud pe la erdosa, keluarga Abigail pe la keri. Enggo terpuji Tuhan Dibata. E maka adi bijaksana kita kepeken Dibata nge terpuji. E maka nina Daud, "Terpujilah Dibata kalak Israel ndai," kata. "Bani suruhna kal kam ku jenda," kata. Ngaku Daud, maka Dibata nuruh ise? Abigail ndai. Labo arah kepintarenna kepeken, ban Dibata ndai nuruhsa, gelah ula aku calon raja kalak Israel ndai erdosa, kata. La enggo min ndai aku erdosa, ban kudalanken arah sura-sura dosangku si ndekah, erbalas ateku ndai, kata. Bujur kal kukataken man Dibata, Daud pe ngataken bujur, la erdosa ia. Iya. Selamat ka keluarga Abigail. Jadi adi banci kutambahken, enda me kuasa pernanden i tengah-tengah jabu. E me Ester, enda me Abigail. Ya, enda me Mamak Joshua adi bage. Ngasa ja kebijakan. Selamat, kalak pe muji Dibata. Ha? E kap maka kutama Kolose. Nah, masing-masing kam ngaloken upah i bas Dibata nari. E maka la segan-segan 1 Samuel ngatakenca, njage idilo Dibata kari Nabal, e maka Abigail jadi, ya, man neharanya si Daud. Datca denga keluarga si baik. Ma datca keluarga baik, ndai keluarga Nabal bebal, enda enggo datca keluarga si pangaku, ban suruh Dibata ndai kal kam, maka la aku erdosa. E maka benar jenda Abigail membantu Daud supaya jangan berbuat dosa. Bebas dia dari situ. Inilah kebijakan. Inilah kepintarannya. Nah, makanya kita sebagai pernanden ndai, enda me harus siban. Ula si nina Nabalna, tapi bereken Dibata ku jenda kai banci kuban sebagai kalak si enggo erkiniteken. Suruh Dibata kal kam reh nina Daud ma. Adi lang minda enggo bene aku," katanya. "Kam pe enggo bene, aku pe bene. E maka la aku erdosa," katanya. Ya, ban rawanen kepeken Daud ndai maka reh. Labo ban isuruh Dibata. Ia, ban rawanen bage ulina kita nina. La ka kal ia mehamat man banta, sikernep kelah kerinana. Baba 400 tentara nina, ma si keri, adi ngasa kai nge anggotana Nabal pe. Ah, maka berngi enda enggo aku ersumpah i lebe-lebe Dibata, sada pe lanai banci nggeluh. Sumpah ia berkat me ia, bunuhna matena, kerinana keluarga Nabal. Ya, reh me je Abigail, pernanden si cantik ras bijaksana. Padam kerinana. Murka si padan menimpa keluarga Nabal. Ya, e maka ia jadi maba pasu-pasu. Man Daud, ya, man kerajaan Raja Daud pun dapat pasu-pasu, man keluarga Abigail pe datca pasu-pasu. Jelma kerinana si ras ia pe nggeluh denga. Kerinana tentara Daud pe la erdosa. Iya. Hebatna Abigail ma, selamat banna. Iya. Bias? Ya. Banci nge turikenndu sejauh ja nge pengaruh kinitekenndu banci Lidia enda. Weh, ya. Adi aku lah sekalak pernande, enggo sekian tahun erkiniteken. Tapi adi jujur aku, labo kuidah lit. Oh, I see. Pengaruh kinitekenku man perkurangenku, bage pe man anak-anakku. Oh, I see. Kai lah banci kubahan? Oh. Enda gia, kai dage pengaruh Abigail? Kam me Abigail genduari. Abigail erkiniteken langa bo Yesus mate. Ma langa? Kesah Si Badia pe langa bo lit bas Abigail. Kam enggo lit bas kam Kesah Si Badia. Ergana penebusenndu anakna si tonggal labo emas dan perak nina Petrus, tapi darah Kristus si mahal. La mungkin la lit pengaruhndu. Abigail ma la lit bas ia Kesah Si Badia. La lit, ia sebagai rumah tangga si lit kinitekenna man Dibata kalak Israel. Tapi la lit bas ia Kesah Si Badia. Makanya Dibata Tuhan Israel kal nuruh kami ani, bage ngenca nina. Kam enggo lit bas kam Kesah Si Badia. Mungkin kak ndu la lit pengaruhna. Aku la tek. Ya. Enggo la tek kam nindu la lit. Enggo ka bage nggule ndai. Enggo gia je la gulendu ndai de labo. Apina pe la bulit di bergelah. Lang la banci la. Ya, enggo la aku ku surga. Kam ninca kuakap lang. Dage nggo nda sikataken, Abigail la lit bas ia Kesah Si Badia, Ester pe la lit bas ia Kesah Si Badia. Janji-janji Dibata ngenca si nina secara lebe. Kam enggo alokenndu Yesus mate guna dosandu, Kesah Si Badia taruh Dibata i jenda. Ikuduskenna kam, berekenna gelah kam badia, gelah tabiat Dibata ndai ringan bas kita. La lit pengaruh nindu, la mungkin. Ya. La mungkin, la mungkin, la mungkin. Kecuali la nggeluh-nggeluh komporndu ndai. Tama gia je lalap. Oh, la nge nggeluh. Enggo tetap kari 2 Korintus 13 ndai, uji lagi man bandu ya. Kai dage si enggo melas. Adi kompor saja pe melas banna. Enda Kesah Si Badia jenda. Yesus bayarenna maka banci kam ku surga. La kak ndu kin anak-anak Dibata ndai kin hebat kali. Ya, maka ndai Priskila, Akuila ndai ma enggo dahndu ndai. Ya, bage gegehna ia. La mungkin. Enggo bagina enggo ka aku mbiar pe ku surga nindu ras ku neraka. Enggo nin lah lo kam ku surga ina. Bicara teruskenndu pe kari labo melas ena. Nindu gia kari da kam. Nandai muat ku jahe pagi, ban lah sitik perjamuan kudus ndai nindu kam, kam sangsi ku surga pe. Ula nda pedali pengaruh, ku surga pe enggo sangsi. Enggo uga nari ban. Labo, ula kari kam ku neraka, ukurku lah. Labo tuhu e. Labo tuhu lit jenda Kesah Si Badia ya. Dosanta enggo pindahkenna kita bas kuasa setan nari ku bas kinirajan anakna. Kai kal pe la lit? La mungkin, la mungkin. Ya, labo tuhu e. Babahta nge ngenca ngataken ca ersada ras Kristus, ia tinepa si mbaru, si male enggo lepas, nuhelah si mbaru enggo reh. Nim dage kai si enggo lepas, kai dage si mbaru. Ya, la mungkin, la mungkin la lit kuasa. Ya, la mungkin. Ndai setan jenda gundari Kesah Si Badia, la lit bedana nindu. Iya. Orang Gerasa pe sekalak kal ngenca ia, lit bedana. Lidia pe sekalak kal nge ia, guntar bana kerina Eropa. Enggo ka kam mulih kari mbiar, ya biarlah mbiar, tapi ula kam kari ku neraka maksudku e. Timendu pe kari labo melas e. Tamalah LPG-ndu ndai, labo lit e, lo kari kam bene. Terdohen. Adi bage uga nge tehsa aku enggo ku surga ras ku neraka. Sada. Kata Dibata si apai banci jelaskenndu man bangku? Adi kam kin anak-anak Dibata, ma angkandu SMS Bapa si ni Surga? Adi la sada kal pe jelaskenndu, labo tuhu e. Pernah kak kusungkun bagi aku, ku surga nge tah ku neraka, Pak, nina. E kal ngendet ateku maka reh aku ku jenda, kata. Aku kusungkunilah terdohen bage. Sada nari kenca terakhir. Kai banci jelaskenndu Johanes 3:16? Kai kin enda kukataken? Bagi kelengna ate Dibata doni enda, maka ibereken Anakna si tonggal, gelah kerinana kalak si tek man Dibata e, man Anak e ula mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Kai enda ertina man bandu, ningku. Ena maka keleng ate Dibata kita, pendetanya. Oe. E maka iberekenna aku sehat-sehat, kata. Wah, mantap. Kenari, ningku. E maka kerina anak-anakta enggo sarjana, enggo 10 kempu. E maka keleng ate Dibata ndai aku, nina. Uga nindu ngataken caya. Ma enggo mampa. E maka sehat-sehat aku ngasang metua. E maka totoken, katanya. Gelar panjangna situ umur, enggo 20 kempu, katanya. Ku surga tah ku neraka kakndu e. Oh, bayak ia ija, la ia bayak lebe-lebe Dibata. Sa kekelengen Dibata ndai jah ndai labo kempu. Bage kelengna ate Dibata, e maka ibereken Anakna si tonggal, gelah kerinana kalak si tek ula mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Tafsirkenna, keleng ate Dibata ndai, ban ia melala kempuna, kerinana anak pe dat rejeki. E bayak i bas doni enda, tapi labo bayak i lebe-lebe Dibata. Adi e kal pe labo tehna, enggo alokenna Tuhan Yesus nindu, e labo banci lit je LPG-ndu ndai. Jadi mulih kam nge tehsa kari, ula kam oge kata Dibata, adi sada kal pe la tehndu, ulin nge kam bertobat. Adi pe la, sada kal pe la angkahndu. Ya. E maka kalak si kulayani biasana bage lah. Enda malik tamu tambaru mage. E mis kalak kusungkun kata Dibata si apai nge tehndu bage bage. La bana meleset. Enda tehsa nge ndia ateku, tehsa. Enda tehsa nge ndia ateku, enggo payo. Guapa pe nggeluh bas ia Kesah Si Badia. Enda ndai enggo ndekah ia erminggu. Ya, jago kal. Tapi Johanes 3:16 pe bagah ndai banna pengangkanna. Ma enggo bene, berarti la lit bas ia Kesah. Aku la yakin, sitik kal pe la kuyakin. Kunin saja Karo Joshua sebelum ia mate, lit kuasana buta huruf ia. Nah, babana tepna. Iusahakenna lalap. Ngalo-ngalo pendeta Lidia ku, apa, ku Sukarame. Gelah banci ia khotbah. Erdalen ia ku Biak Nampe. Erdalen ia ku ja. Ban riah nakapna. Ya. La pernah kuakap la lit pengaruhndu ras pengaruhku adi enggo lit jenda Kesah Si Badia. La banci, la banci. Asa buena la teh ma bage, tapi pasti nge lit. Adi la lit, ulin nge kam ngataken, "Tuhan, ku neraka aku." La lit kai kal pe kuidah pengaruhna. Ningku nggara lampungku, tapi nimpet kepeken. Ya. Kuan ka terdohen. Adi kami nai la melala colok sanga ku kitik denga. Colok enda mbaru dengan darat. Jadi pegarapi kami, rumah kami rumah waluh jabu. Iya, emang lit penagani. Adi enggo gara api kalak, ku je kerinana kami, oh, api ndai, oke. E maka enggo lit kerinana api i tengah-tengah rumah waluh jabu enggo banci erdakan. Enggo api saja kal pe reh kalak. Enda kegeluhen si rasa lalap la kap ndu kalak reh. E nungkun aku. Ih, la kal i bas aku kegeluhen si rasa lalap ndai maka kalak la reh. E enggo cocok. Enggo jering ras, adi enggo jering ras parira je persada ma labo ise pe ercakap ia kam jeringna aku parira nina ma seringi kita ini nina mintes. La kalak merincuh nungkun pe man bandu. E labo mungkin, e la mungkin. Ia, e la mungkin. Ula kari mulih kam la dat ndai. Ma labo aku mberawa. Ue, la mungkin la lit pengaruhndu. La mungkin la lit. Saja i ja letakna la kueteh bage ngenca ma. Tapi la mungkin. Iya. Enda ndai si la nggit megin kata Dibata pe menangken ia enda sada Petrus ndai ma. Enda ndai Abigail ndai pe menang bana Raja Daud. Nabal jahat dia jahatlah, tapi kerajaan Israel la bana erdosa, ya ma lit pengaruhna. Iya. Enggo bias pesungkunenta mulih kita. Enggo? Kai enggo? Oh, iya. Enggo banci kami jadi Abigail. Ula Nabal nin kami, tapi kamilah nin kami. Ban kam nge ipake Dibata, isuruh Dibata njumpai Daud. Jadi kebijaksanaan rumah tangga, i jenda uga pe nindu, uga nina patuh man Nabal ma bage kari. Ia nda banci kalak patuh nindu kai, enggo ka cocok, ula kam patuh-patuh. Sanadina umpanna man banta kenca me sipake. Tapi dalam kebijaksanaan Abigail enda la ka sidah, ma bata? E maka, kal menda tutuk, la bereken Dibata kebijaksanaan man pernanden kami, maka idah kerinana si isi jabu memang i buku ini ada Yesus sama dia. Lit Dibatana. Dibata, e ka maka nina Paulus, kiniteken ninindu Lois ras orang tuandu Eunike, lit nge i bas kam. Pengaruh ninina, pengaruh nandena man Timotius. Ya, kam pe lit nge pengaruhndu man anak ras man kempu. Enda ma kempunya Lois ma? Iya, nandena nge enda. Jadi, la kuakap banci la lit. Yakin aku, la banci la lit. Kecuali la kam nggit, e ma lain. Ya, e banci. Si peduaken, langa kin lit. Ngetehsa lit, kata Dibata si apai enggo banci khotbahkenndu 5 menit. Adi bagenda ndai pengangkandu, e langa malang. Keleng ate Dibata labo sehat-sehat ras bayak malang. E maka iberekenna anakna si tonggal. Bas si debanna kiniulinna la tanggung-tanggung ulina. Ertoto ku gereja, mbaca Alkitab, kerinana dalankenna. Tapi la sada kal pe tehna kata Dibata ertina. E langa lit bas ia Kesah Si Badia. Lit min mereken kesaksi, sitik lah gia. Enda me kenca pernanden si peduaken. Jadi, enggo lit usulku. Kemudian, selanjutnya, sibanlah ken guna kerinana, la sibatasi, enda me la siumumken. Ise nggit pernanden si i perjanjianna, kita jadi pembimbingna bage. Jadi enggo tambah ka kita si erdahin bage. Tentang ini, supaya ada kesaksian kita lah. Bagaimana tanggapan kita? Khususnya yang pertama kali diundang itu. Aku la lit evaluasingku, sada ngenca evaluasingku. Perbapan ndai enggo nggit erdakan, e harus ergaindu e. Nah, kai ganingen? Apakah itu pengaruhndu maka nggit ierdakan, apakah gelah kam robah maka nggit ierdakan? Aku la kueteh, la kusungkun ia. Ya, la kusungkun perbapan kai maka kena nggit erdakan. Oh, iya. Engkai maka nggit erdakan la kusungkun. Apakah karena erdakan kari ia maka nggit kam robah? Banci. Sungkun kari. Sebab enda gegeh ya. Ya. Khotbah enda labo gegeh, perubahan enda nge gegeh. Ma ingetndu mentas, mbarenda ia reh ku jenda menuhi kita tena, ma bage bas kesaksian Rasul Paulus, ma bage nina Ananias, ma bage nina kerinana kalak Damaskus. Tapi enda kuberitaken Yesus, bage. Ma enggo berbeda? E maka ningku ndai, maksudku ndai, itu doa bapak-bapak itu lebih kuat daripada doa pernanden kari teku bage. Maka pernanden ndai gelah, pernanden ndai gua berubah. Enda terjadi kejutan enda. Perbapan erdakan la pernah bage. Ya, maka pengaruhndu ndai banci nge melala. Ya. Tapi itu karena nanti dampaknya banyak. Ya, bapakku ini mau merendahkan diri, kata anaknya. Kok mau kam masak, Pak, katanya. Man anak-anak, man kerinana sebagai anggota gereja. Ya. Kam enggo lit berubah? Perbapanta enggo berubah? Nggit ia? Ya. Cuci piring deh kam? Ya, cuci piring pe la kam? Iya, rukurlah kita. Enggak ningku ndai. Labo, labo. Oh, mak robahlah kita bage. Labo la berena, ban ia berubah nge. Iya. Adi berena ma la ia berubah. Ban ia berubah nge makana la berena. Iya. Inilah maksudku tadi. Iya, ya itulah dia. Ya, itulah makanya lit terjadi. Maka la banci la lit pengaruhndu, ya. Itu aja aku mau. Ya, walaupun kam masih putus asa, nggak ada pengaruhku. Tapi itu nggak bisa, nggak. Pasti. Ya, besar kecilnya, 2 talenta, 1 talenta, 5 talenta, ma bage? Nah, tapi tidak bisa tidak, ada pengaruh. Ukurkenlah kari. Medung akhir toto kita enggo pas jam 3 kurang. Gelah kita mulih, ma? Iya, toto kita. Enggo me ibegi kami pedahndu. Uga Abigail enda isuruhndu ia, gelah ula seh rawa-rawa Daud man keluargana. Dungna ipujina me Dibata kalak Israel ndai si ngambati. Idah kami kebijaksanan Abigail. Labo idah kami kejahaten Nabal. Nabal Dibata ngurussa, tapi Abigail ngena ate Dibata. Maka Daud pe la erdosa, la isehkenna sura-surana arah kuasa dosana. Ijagaina gelah raja ula erdosa. Kami rukur sekalak-sekalak. Adi enggo Kesah Si Badia ringan i bas pusuh kami, la mungkin Tuhan kami Yesus, la lit kuasa pengaruh geluh kami tengah-tengah keluarga kami. Bage pe tengah-tengah kade-kade kami, la mungkin, termasuk i tengah-tengah kuta kami. Ban Kesah Si Badia e Dibata, terang, maka merincuh nge kari kalak nungkun kami, i ja kin pengharapenndu ras kinitekenndu, maka nggit kam bagena nggeluh. Ban enggo kami sambar jadi mbaru. Pasu-pasu kami, Tuhan. Adi secara nyata idah kami, perbapan kami enggo berubah ia. Ikelengina kami gelah lit kesempaten kami kundul megiken Kata Dibata. Maka arus ade yakin kami Kesah Si Badia pasti akan mengejar kami, membuat kami sebagai pernanden akan berubah. Tolonglah kami, Tuhan kami Yesus, supaya kami berubah. Banci lit perubahan bas geluh kami sebagai kalak si enggo ngaloken Yesus, dungna kari lit pengaruh idah kalak bas geluh kami. Mulih kami, Tuhan kami Yesus, alu pedahndu. Abigail menang ia i bas kerinana kejahatan Nabal. Banci selamat, la terjadi bahaya. Lit kebijaksanan nggeluh, kami pe berelah kami hikmat. Adi nina 1 Petrus, maka jile kami ndai i bas pusuh kami, gelah banci enda iangka kami, sanga kami nggeluh i tengah-tengah jabu ras anak-anak, terutama adi kade-kade kami reh. Sebab sebagai kalak Karo melala kade-kade kami. Tapi mindo kami gelah kami min erpengaruh man bana, dungna dat ca nanamna nggeluh. Mulih kami, Tuhan, jagailah kataNdu si enggo begi kami, gelah kari mulih kami idalanken kami. Jadi me kari lit pengaruh kami i bas kerinana jabu kami ras anak-anak kami, maka dua telu kalak kami la banci la icakapken kami kata Dibata e. Gelah alu sada e lit Tuhan Yesus tamu kami, baik tiap-tiap wari ntah pe tiap-tiap minggu, tapi erjanji kami, icakapken kami me Yesus i tengah-tengah kami, maka isehkenndu ka me perpadanenndu man kami. Kam tetap lit i tengah-tengah jabu kami, njagai kegeluhen kami. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam. Amin.